bangau, mana balas budimu? Aku pulang. Lapar sekali. Doraemon, Selamat datang. kamu sedang apa? Kok kelihatannya kamu senang sekali? Sepertinya ada aroma yang lezat dari dalam sana. Wah, benar kan? Jangan, pokoknya tidak boleh. Jangan dibuka dulu. Ternyata kamu menyembunyikan makanan dan diam-diam mau makan sendiri ya? Bukan seperti itu. Aku sudah selesai. Wah, Silakan, ini punyamu. wah, terima kasih banyak. Aku adalah burung bangau yang waktu itu. Selamat tinggal. Hah? Ada apa ini? Barusan aku menggunakan alat dari masa depan. Namanya balas budi burung bangau. Hah? Mula-mula, kita buka dulu kotak ini. Di sana. Robot bangau ini pasti akan mengalami masalah. Dan sekarang tugas kita adalah memberinya bantuan. Kok bangau itu langsung pergi? Tenang saja. Itu dia. Tidak lama dia sudah kembali. Hah? Kenapa tiba-tiba ada salju? Boleh aku menumpang untuk malam ini? Silakan, silakan. Aku akan buatkan kalian makanan. Kalian mau makan apa? Nobita, kamu meminta makanan apa? Aku mau shortcake. Tapi tolong jangan mengintip ke dalam sini. Sekarang di dalam sana, dia sedang membuat kuenya. Oh, bagaimana cara dia membuatnya? Jangan. Padahal aku sudah minta jangan lihat. Aku adalah bangau yang waktu itu. Selamat tinggal. Oh, Kalau kamu mengintip, dia pasti akan langsung pergi. Dan apa yang kamu minta jadi gagal. aku mengerti. Sama seperti dongeng balas budi burung bangau kan? Tapi kalau syaratnya cuma jangan mengintip, itu sih mudah. Justru itu yang kadang paling susah, Nobita. Baiklah, aku mau coba lagi. Mula-mula buka kotaknya. Ke sana. Pergi kemana dia? Itu dia. Aduh. Dan sekarang, kita hanya perlu menunggu robot bangau itu datang dalam wujud perempuan. Hah? Itu dia. Ya? Malam ini apa boleh aku menumpang? Silakan cari tempat lain. Selamat tinggal. Kalau kedatangannya ditolak, dia juga akan langsung pergi. Ayo, coba sekali lagi. Oke, aku bantu ya. Kok sekarang lama banget? Itu dia. Ya. Malam ini apa boleh aku menumpang? Silakan. Kalian mau aku buatkan apa? Mungkin lebih baik kalau sesuatu yang harganya mahal. Oh iya, video game. Tapi tolong kalian jangan mengintip ke dalam sini. Kalau nggak salah di cerita aslinya,
bangau merajut kain indah dari bulunya sendiri, begitu kan? Tapi kalau video game, bagaimana dia membuatnya? Jangan dibuka. Kalau dibuka permintaanmu gagal lagi. Oh iya. Sabar. Nobita, kamu lihat alat pancing ayah tidak? Aku nggak tahu ya. Mungkin di sini. Ayah, jangan! Hah? Padahal aku sudah bilang jangan lihat. Aku adalah burung bangau yang waktu itu. Selamat tinggal. Keju Wesley ada sinnya. Tidak mungkin sih barang ayah ada di sini. Padahal aku ingin sekali video game itu. Semakin sulit dan mahal yang kamu minta, pintunya juga semakin lama tidak boleh dibuka. Baiklah, pokoknya aku harus berhasil mendapatkan video game itu. Ayo, coba sekali lagi. Sekarang jadi harus mulai dari tahap ini lagi. Peraturannya merepotkan sih. Bangonya tertangkap jaya. Jangan coba-coba kabur. Kalau tidak ditolong, dia tidak akan balas budi. Lawan Jaya dia. Jaya. Iya. Malam ini, apa boleh aku menumpang? Iya, boleh. Cepat masuk. Aku akan buatkan sesuatu. Kalian mau apa? Video game! Tapi tolong... Iya, aku sudah tahu. Baiklah. Kali ini harus berhasil apapun yang terjadi. Bagaimana ini? Ada apa? Apa benar seperti ini? Apanya? Kalau kamu buka permintaanmu jadi gagal. Benar juga, hampir saja. Lebih baik aku menjauh saja. Aduh, bagaimana ini? Biar saja, jangan pedulikan. Biarkan saja. Nobita, Ada apa? Kok kalian tiba-tiba... karena sekarang aku baru ingat, teropong yang kamu pinjam waktu itu tolong kembalikan dong. Aku juga. Buku yang waktu itu tolong kembalikan dong. Ada di mana? Tunggu dulu. Hei, bukuku bagaimana? Doraemon. Kembalikan dong. Di sini ya. Tunggu dulu, Suneo. Aku kesini kan cuma mau ambil teropong milikku. Selamat tinggal. Aku sudah nggak sanggup lagi. Wah, Sepertinya seru. kalau kami coba juga boleh nggak? Silakan saja. Asal kalian tahu betapa sulitnya alat ini. Oke, mula-mula dari Shizuka dulu. Terima kasih. Nah, satelit mata-mata. Aku yakin pasti gagal deh. Ini bukan alat yang mudah. Dia pasti mulai penasaran. Ini untuk kamu. Wah, terima kasih. Kenapa bisa semudah itu? Kalau bukan barang yang sulit dan mahal, prosesnya memang lebih cepat. Sekarang giliranku. Bagaimana ini? Apa begini sudah benar? Warnanya benar tidak ya? Lihat, Sunio pasti mulai penasaran. Aku bingung. Pintunya terbuka. Aku sudah selesai. Berhasil kan? Suneo juga berhasil. Kalau begitu seharusnya aku juga bisa dong. Lagi-lagi mulai dari sini.
itu sebentar? Baik. Nobita, aku pergi sebentar. Iya, boleh aku. Boleh masuk. Kamu mau apa? Video game. Aku mengerti. Tapi tolong jangan melihat ke dalam sini. Aku nggak akan lihat. Sekarang apapun yang terjadi, nggak akan ada yang buka. Aku sudah selesai. Asik, berhasil. Ayo, mana video gamenya? Mana video game?